Vikram Adityana Betalbu uthaktagi lautharuraba matungda Betalna wari ama amuk liba horaki. Kusumbati hairiba lebak ningthau adugi Chandraprabha kauba machanupi ama lerami. Machanupi asi masang matau yamna phajabi Rajkumari ni. Adubu mathot karakpa matam asida magi matik saba bor amata phangdaba aduda mahak yamna nungaijaramde. Nongmadi Rajkumari asi magi mamanabi sing kharaga Laikwalda koiba chatlami. Matam adu basantagi yamna nungairaba matamni. Hairang lerang singna phugaina sali. Basantagi nami banungsitna liri humbada lerang sing adusu harauna jagoi sari. Lerangi lainamna miyoi khudingi thamoibu huri. Asigumba hairang lerang sing asi hekke haiduna laikol aduda masak matau phajaraba brahman nupa masulaklami. Asum lakpana brahman nupa asiga Rajkumari aduga thengnarami. Makhoi animak masak matauda mapa leitana phajaraba miyoi ngaktani. Amana amabu ubada apam nungsi poknakhirami. Adubu makhoi animak wa machet amata ngangnadana tumin lepnaduna leirami. Ngaihak leiraba matung Rajkumari adu mamanabising aduga loinana karisu hairamdana yamna nungaitana mayumda hankhirami. Adubu brahman pakhang adudi Rajkumari adugi apam nungsina henman khibana leimaida gyan mangduna taduna leirami. Numit mayum changkhiduna amamba ahing oiraklaba phawbada brahman pakhang adu adumak leimaida taduna leirami. Matam aduda sachi amadi Maunideba kauba athoiba gandarba anikhak mafam aduda laklami. Leirang singi leinamna ngauraduna gandarba ani adusu leikol aduda maningtamna koiraklami. Makhoi anina asum koiduna lakpada mafam aduda taaduna leiriba brahman pakhang adu thengnarami. Madudagi makhoi anina pakhang adubu haugatlo haiduna haudokpirami. Matam asida brahman pakhang aduna mamangda choirol lonbagumna aihak thawai asi thajarage hingduna leibagi thoina kanadre siningle haina haragi. Pakhang adugi angakpa warol adu tarabada gandharba aniduna amuk mahangna siningliba adu kari maramgino haina hanglai. Maduda brahman pakhang aduna ningthaugi Rajkumari mamomloi ama leikol asida laklami. Magi masak matau urubada aihak gyan mangkhre. Haujik aidi mabu yamna nungsire. Mafam kadaida chatlaga kari tauraga Rajkumari asibu aina phangba ngamjagani haina hanglai. Matam asida gandharba amana hairaki. Brahman nahangna kanagumbi nuja amabu uraga karigi pangtharibano. Madu brahman gi mathau natte. Haujikti nahak nayumda hankro. Lai ningbana brahman gi mathau ni karigi phattaba lamchat pamluribano haina hairaki. Nakhoina aibu aduk thina chairiba karigino aidi Rajkumari adugi nungsi maina chaklakle. Hakchang asi khangba ngamlaktre. Dharma adharma haibadu aihak karino kaukre. Nupa oina poklaga phajaba nupi amaga loinaba ngamdrabadi nupa adu mapunsigi nungaiba masak khangdraba miyoini. Atai karisu khandre aihak Rajkumari adubu phanglabadi aigi pukningna apenba haibadu oiragani. Natrabadi thawai asi mangba soidrabani marupsing haina brahman pakhang aduna hairagi. Brahman adugi awabadu yengba ngamdraduna gandharba mauli debana magi apamba Rajkumari adu mahangna soidana phanganbigani haina hairami. Aduga brahman aduda karigumba guli ama puthораktuna pijarami. Guli adu hek umlubadagi brahman pakhang adu chahi 12 gi nupi masa ama onkhirami. Gandharba adusu guli ama umsilami. Madudagi mahaksu ahal oiraba brahman ama onkhirami. Masigi matung gandharbana onba brahman aduna nupi masa adubu puraduna ningthaugi konungda chatkhirami. Yamna thunamak laktuna makhoi animak ningthaugi konung adu yoksilaklami. Matik magul leiraba ahal oiraba brahman ama lakpadu ubada ningthau aduna cheng thoiding amadi duk thaumai thaduna haunabi puja katlami. Ningthau aduna brahman aduda mafam aduda kari tauba lengbirakpano haina hangatcharami. Matam asida brahman aduna Maharaj aigi nupi brahmani amaga isa nupa amaga yumda thamlamlaga makha thangba leibak asida leiba aigi imau nupi asi lawba chacharubani. Adubu aina yumda halakpa matamdadi yum aduda kana amata leiramdre. Aina yum asi thadoktuna chatlingai matam asida
leibak asida kari karamba thaudok wathok thokibage haibadu aihak kari amata khanghaudre mi pumnamak makhoi makhoigi maral mathum sing adu puduna loina chana khiduna leiramle maram asina aigi imau asi karaida kanada sinaram sige haina asum thijarakpada Maharaj ki kunung asida laksabani Maharaj ti pukchel jamna chawba miyok misan phaba ningthoni haiba aihak khangjai aigi imau nupi asi Maharaj ki nakta matam kharadang thamjaramge chen khraba aigi nupi amadi isa sing adu aihak amukta thijarukhige hayeng makhoibu phangduna halaklaba matamda aigi imau asi amuk laujage haina brahman aduna ningthauda haijarami brahman gi awaba matau adu ubada ningthau aduna harau harauna yabirami madudagi brahman aduna nupi macha adubu ningthauda sinarami khudak adumaktada ningthau aduna magi macha nupi rajkumari adu kauthoktuna brahman gi mamau nupi adubu maga leiminau haiduna cheksina sinarami brahman ahal adu ningthaudagi bidai lauduna mafam adu thadoktuna chatkhirami brahman gi mamau nupi adu raj kainyagi nakta yamna nungaina leirami makhoi ani saba lingmanaba oibana yamna chanana luna tinakhirami chare chaminai tumle tuminai sanare sanaminai tawduna nungaina leirami nongmadi makhoi ani himinaringai matam asida brahman gi mamau nupi aduna raj kainyada mahak asi yamna mayang kangliba karigino haina hanglami matam asida raj kainya aduna aina yang kangbagi maram asi nahak khangningbara ngasi phawbada aigi wari asi kanada su tamthoktri phare ai nangondadi hairage nongma aina leikolda chatpa matamda yamna masak matau phajaraba brahman pakhang amakhak thengnakhi mahakpu hek uruba mikup adudagi aigi thamoida nungsiba kauba tin aduna sikhirami maram asina aihak chaba thakpa mathong maram amata khangkhidre magi wakhal tabu khanduna leikhre adubu समाज की मिनोक मैसा कीबना वारी असि कनादा सुली थोक्ट्री महाकपु अमुक हन्ना फंगनबगी उपाय ऐंगोंदा लैत्रे मरम असिना अहाक यामना वारे पुकनिंगदा असिगुम्बा मैसाक अमा फुमजिंदुना थंबा असि अहाक यामना वाय मरम असिना अहाक असि यामना मयांग कंगलिबनी हाइना हाइरखी मतम असिदा ब्राह्मण की ममौ नुपी अदुना करिगुम्बा महांगना हाइरिबा ब्राह्मण पाखंग अदु खुदक अदुदा मागी मनाक्ता पुरक्तुना पीरबदी मंगोंदा करी मना पीगनी ब्राह्मण अदुबु माना सुंगसोय सोयदना पुरक्पा ngамgani haina harami rajkainya aduna amuk ita nahangna aibu amukka hena wahalle matau karamna nangna brahman pakhang adubu mafam asida purakadauribano aduga nahangna mabu karamna masak hanglibano haina hanglaki brahman gi mamau nupi aduna magi tonganba sakti ama leijai hairiba sakti asi sizinaduna mana brahman pakhang adubu purakadauribani haina hairami brahman pakhang adubu magi manakta hek purakpa ngamlabadi mapunsi chupa magi manai oiduna mana haiba khudingmak yagani haina rajkainya aduna khumlaki makhoi ani wari sanaba hek loibaga brahman gi mamau nupi aduna masinda umliba guli adu othoraklami madudagi brahman gi mamau nupi adu khudak adumaktada masak matau phajaraba brahman pakhang adu amuk onthoraklami masak matauna kam kauba lai haibadumak kamanaba phajaraba brahman pakhang aduna mitmangda leptuna leibadu ubada rajkainya adu yamna ikaijarami adubu mabukningdadi yamna haraujaduna momon nokjarami brahman pakhang amadi rajkainya anigi aningba pumnamak thungnaraduna makhoi ani gandharba bibha tawduna nungaina leirami makhoi anigi nungaibagi pankhai leikhidre masana masabu kaunakre nungaiba wari kaya ama saduna ahing adu lelami nong hek nganbaga brahman macha aduna magi guli adu amuk umsinduna brahman gi mamau nupi adu amuk onkhirami matau asumna ahingdana nupa onduna aduga ayuk nungthildana nupi onduna nungaina matam khara leirami matam khara leiraba matung rajkainya adu miron khirami nongma ningthau adugi mantri amana mapagi din thokle haiduna usop saba lengbiraknaba ningthauda barton kacharami konungi miyoi pumnamak amata chithadana usop aduda lengbirau haina mantri aduna yamna kanna haijarami madudagi ningthauna konungi macha manai khudingmak puduna mantri adugi mayumda mapagi din adu yawba laklami
Ningthau lakpa urabada mantri aduna ningthau amada utkadauba matik saba ijat salmal uttuna ningthau adubu mafam chana phamankhirami. Maharani aduna masanupi amadi brahmangi mamau nupi ani adu puduna mantrigi imungda changkhirami. Matam asida mantrigi masanupa aduna brahmangi mamau nupi adugi phajaba masak adu ukhirami. Mantrigi masa adu haujik nungsi maisa langba hauраklami. Nungsi maisangna khangba ngamdraduna ikai iki loina thadoktuna mapa ibungoda ningthaugi ras kanyaga loina rakliba nupi masa adu ningthauda hainaraga maga luhongbiyu haina haijarami. Masagi wa adu taraga mana hairiba adu afaba wa natte mina taraga nokhini haiduna masanupa adubu themjinbirami. Mana hairiba adu pangthoktrabadi mahak mathanta sijakhrani haina mantrigi masanupa aduna mapada dhamka tawraklami. Aduga tasengna magi thangsang adu satoktuna masagi mangakkakke haiduna honaraklami. Masagi adugumba matau adu yengba ngamdraduna mantri aduna mana hairiba adu sungsoi soidana ningthauda hangatlurage mahak thang adu thadu haina hairami. Madudagi mantri adu ningthaugi manakta yamna yangna chatkiduna mayumda thokliba thodok khudingmak ningthau aduda amata chithadana tamlami. Aduga brahmangi mamau nupi adubu magi masanupada luhongbiyu natrabadi magi masanupa adu sungsoi soidana sikhragani. Mahak sikhrabadi masu matung induna chatkhrani haina haijarami. Mantrigi wa adu taraga ningthau aduna hairaki mantri maram pumnamak nahakna hena khangliba aduni. Brahman ahal aduna mamau nupi asi aingonda yamna cheksinna sinaramlibani. Ningthau oiba aihakna matau karamna aranba thabak asi tawgadawribano. Aihak thajaba manggadawba thabak asi tawba ngamloi. Ningthaugi wa adu taraga angam athau mayam aduna hairaki Maharaj Brahmangi mamau nupi asi mantrigi masanupa asida pibiyu natrabadi masanupa asi sungsoi soidana sikhiba tare. Karigumba masanupa asi sigrabadi mapa asisu soidana sikhragani. Asum tawrabadi iningthauna jiba ani hatbagi pap adu sungsoi soidana puragani. Amaromdana amuk mantri yaudana ningthauna karamna lebak ngakani. Brahman aduna laktuna mamau adu piro hairaklabadi Brahman aduda sana lupa mayam ama piduna mahakpu pelhansi. Selbu pirabadi yadaba thabak leitabani. Karamba matamda Brahman adu lakani haibasu khangbanate. Mantri mapa masa animak sikhrabadi iningthausu nungairoi. Maram asina munna wakhal tawduna nupi masa asibu mantrigi masa asida pinabiyu haina mayam aduna hairaklami. Phamnaiba mayamgi wafamsing adu taraga ningthauna Brahmangi mamau nupi adubu mantrigi masanupa aduda pinaba yathang tawrami. Mantrigi masa adu haraubana loikhre. Khudak adumaktada Brahmangi mamau nupi adugi manakta changkhiduna asumna haijaraki. Sakhenbi ibema haujikti nahak aingonda luhongba tare. Mantri masagi wa adu tabada angakpa amaga loinana nupi aduna hairaki. Ibungo nahak ngauraba male. Yum palaba aibu matau karamna amuk luhonggadawribano. Asigumba oithoktaba wafam asibu nangna aingonda hairiba karigino. Nahakpu gyan yaudaba mira. Mantri masa aduna amuk sakhenbi ibema nangi phajaba saktam adu urubada aidi pungaw ngawkre. Aina hairiba luhongba asibu nahakna yabiyu. Natrabadi nangi namang asimaktada aihak sungsoi soidana siragani haina hairaki. Mantrigi masa adugi asingba mabu nungsibagi moong matau adu urabada Brahmangi mamau nupi aduna man hairiba adu yakhirami. Adubu mahakna wakhal munna khallaga asumna hairaki. Mantrigi masa ibungo nahakki hakchang asi pap amatta leitanabagi damak matam kharadi tirtharsingda chattuna koibirukho. Nahakna tirtha koiba halaklaga aikhoi ani amuk nungaina leisi. Mantrigi masa adusu Brahmangi mamau nupi aduna hairiba adu loina yarami. Makhoi anigi wari pumnamak asi raskainya aduna loina khanglami. Raskainya asi haujik mathoi yamna nungairamde. Mamit tamapi ira chienduna magi nungaitaba asi khangduna leijarami. Pumnamak asi khangladuna Brahmangi mamau nupi aduna raskainya aduda lona karigumba khara haraklami. Masi isorgi nongdamni aigi iral natte. Aihak nangi loinabi nata ama oina adumak matam khudingmakta leigani. Nabukning harauna nayumda hallo.
ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯆꯥꯕ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ, ꯅꯍꯥꯛ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯎ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯎ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯔꯥꯖꯀꯩꯅ꯭ꯌ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈꯤꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯍꯧꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯒꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯍꯟꯒꯅꯨ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯔꯦ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯧ, ꯇꯨꯝꯂꯦ ꯇꯨꯝꯃꯤꯟꯅꯧ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯤꯔꯊ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯥꯅꯗꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯔꯦ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯩ, ꯇꯨꯝꯂꯦ ꯇꯨꯝꯃꯤꯟꯅꯩ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯅꯥꯎ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ꯫ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯤꯟꯅꯅ ꯂꯩꯕ ꯐꯪꯖꯗꯦ꯫ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗු ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯐꯪꯖꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯆꯦ, ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯒ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯇꯣꯠꯅ ꯇꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯏꯆꯦꯅ ꯄꯥꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯟꯒꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯟꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯃ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯌꯥꯎꯖꯩ꯫ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯒꯤꯅꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯆꯦꯅ, ꯐꯔꯦ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯟꯕꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯜꯂꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯒ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯎꯝꯂꯤꯕ ꯒꯨꯂꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯠꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯒꯨꯂꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯑꯣꯠꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯆꯨꯡ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯆꯥꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯎꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯀꯥꯏꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯨꯂꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯎꯝꯁꯤꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯧ ꯑꯅꯧꯕꯤꯒꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯗꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯒꯟꯙꯔꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯜꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯒꯟꯙꯔꯕ ꯁꯆꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯒꯨꯂꯤ ꯑꯃ ꯎꯝꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯒꯨꯂꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯝꯁꯤꯟꯕꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯍꯤ 13ꯀꯤ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯧꯂꯤꯗꯦꯕꯁꯨ ꯒꯨꯂꯤ ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯝꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯒꯨꯂꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯝꯁꯤꯟꯕꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯁꯥꯔꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯖꯣꯙ꯭ꯌꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯍꯟꯖꯔꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤ ꯁꯨꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯅꯤ, ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯅꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝꯖꯔꯝꯕ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯂꯣ꯫ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯂꯦꯡꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯏꯀꯥꯏꯈꯤꯕꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯝꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯊꯤꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯆꯪꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯦꯜ ꯊꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥꯛ ꯁꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯁꯪꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯑꯌꯥꯛꯄ ꯈꯣꯟꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯨꯝꯕ ꯄꯥꯞꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯨꯛꯇꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ
leibak kaya koiduna imau nupi thibada nupi macha asimakhakni aigi pukningna khoidaduna purakpa mahaktabu aigi isa nupa asiga luhongge haiduna khankhibani adubu isa leiramdabagi imau adu nangi nafamda matam kharadang sinarambani adugumba aigi imau adubu karigidamak mantrigi macha aduda luhongkhribano nahag asi asuk phattaba ningthauni khanglamlabadi imau adubu mafam asida thamlamloidabani haujikti nahag biswasgatak oiduna mingchat thiba thabak taure ningthaugi sakti adu khakta uduna nahagna brahman aihakpu karisu leitana khalle haujikti aihaksu brahman gi haunabi abisap amat tauduna nangi mari mata amatta lehan khraroi brahman gi sap kiman khibana ningthau adu masa pumba cheng khaibagumna niklami upai leitraba ningthau aduna brahman adugi manakta changsillaktuna brahman gi makhong paiduna khurumjarami aduga mayamgi thawinsin-dagi phatraba thabak asi taurure karisu khangjadriba ningthau amani khanduna mahakki maral adu ngakpiyu haujikti brahman aduna tau haiba thabak khudingmak mahangna chingnaba leitana taujage haina haijarami ningthau adugi awaba akiba adu khangladuna brahman aduna hairagi nahakki naral adu ngakpiyu hairabadi haujikmak nahak thabak ama pangthokadabani nangna aigi imau nupi adubu atopa nupa amada thajakhrabani haujikti nangi nacha nupi raskainia asi aigi isa nupa asida thajagadabani masi nattaba atopa lambi amatta leitre brahman gi wa adu tarabada ningthauna harauna brahman na hairiba adu yarami macha nupi bu puthoraktuna brahman macha adu da sinarami gandharba sachi amadi maulideba makhoi anidi harauna ningthaugi raskainia adu puduna chatkhirami somdana brahman macha adudi mantri gi mamau nupi saduna adumak leirami adubu mahak kunungda thokpa thodok wathok khudingmakki paudi loina tarami pausing adu tarabada wakhal muna khanduna machinda umliba guli adu lautoktuna brahman pakhang adu amuk olami madudagi mahak mafam adudagi yamna thunamak chatkhiduna gandharba ani adubu pharami aduga asumna hairagi nakhoi anina tawriba asi karino nakoina aigi nupibu puduna chatliba adu kadaidano matamasida gandharba sasina khumlaki raskainya asidi aigi nupini mapaning thauna aingonda dan tawraklabani sachigi wa adu taraduna gandharba maulidebana amuk hairaki maulideba nahakti ningthau macha nupi asi aigi ni haiba khanglibani maduda sunatana nupi asi aigi hairuna mirolabani maram asina nakoina raskainya asibu pukhiba matik chade haina haraki asumna brahman macha amadi gandharba sing asina raskainya asibu munarami matang asida betalna Vikram Aditya da hanglaki brahman macha amadi gandharba ani asigi manungda kanana raskainya asi phangani Vikram Aditya na khumlaki शास्त्रगी नियम मतुंग इना नुपी मचा अदु गंधर्व ससीना फंगनी मधुदगी बेतालना अमुक ब्राह्मण मचा अदुगी मचा धारा नुपी अदुगी मबुक मनुंगदा यावरिबा अदु करम तौगनी महाकपु करमना गंधर्व ससीना लौगदौरिबनो विक्रम आदित्यना अमुक हायरई वेदा अमदी पुराणगी मतुंग इना मचा नुपी थाजबा हाइबसी ममा मपाना थाजनै राजकैन्या अदु मपा निंगथौ अदुना गंधर्व ससीदा थाजरक्लबनी मपाना कैन्यादान कलक्लबा नुपी अदुदी महांगना लौफम थोई मरमदी लेबाक मियाम खंगना मपाना राजकैन्या अदुबु गंधर्व अदुदा सिनरक्लबनी अदुगा अमरोमदना ब्राह्मण अदुगा राजकैन्या अदुगा लैनरिबा मरी अदुदी कना अमतना खंगदे मखोय मखोयगी अपाम्बना हेनमनखिबना लोना मरी लैनजबनी लुहोंगबमक तौदुना लौखिबा नत्ते मखोयगी लमचत अदुदी ओक्तबगी लमचतनी मसीगी प्रमाण हाइबबु महाभारतता कुंतीना नुमित कौबा देवतागा अरोनबन मरी लैनदुना कर्णबु पोखी अदुबु पोकलिबा अंगांग अदु इसिंगदा थादखी मदुदगी अमुक कुंतीबु पंदु निंगथौना लुहोंगदुना लौखी मरम असिना गंधर्व सचीना राजकैन्या असिबु लौफम थोई पाउखुम असि हेक ताबगा बेताल उथक्ता अमुक हन्ना काखिरमी वारी असि मतंग असिदा लोइसिनजरे वारी असि लिबदा सोइखिबा यावरबसु ताबिरिबा पुनमकना ngakpinaba nolukna haijari makha tarakpada wari thagalakpa khangnabagidamak channel asibu subscribe tawdirba ichil inausingna channel asibu subscribe tawsinbiramu pumnamakpu thagachari